Республикабыҙҙа йәшәүсе һәр кемебеҙ ғүмерендә бер булһа ла, бөйөк дин әһеле имсе табип Мүжәүир Сәғижетдинов тураһында ишеткәне барҙыр. Башҡорт халҡы уны яратып, исеменә ялғап, гел хәҙрәт олатай тип йөрөттө. Бөгөн дә шулай. Шул ике һүҙҙә күпме йылылыҡ, кешелеккә ихласлыҡ һәм фиҙаҡәрлек күрһәтеп, ярҙамға мохтаждарҙың мотлаҡ барыһын да аяҡҡа баҫтырып ҡына түгел, сирҙәрен бөтөнләйгә оноттырған тәрән һәм серле ғилем эйәһе Мүжәүир олатай бит ул. Уның ярҙамы менән һауыҡҡан пациенттары үҙҙәре хәҙер оло йәштә. Хәҙрәткә бәйле бөтә ваҡиғалар ҙа хәтергә уйылып, халыҡтың күңелендә тәрән һөйөү һәм ихтирам булып йәшәй бирә. Мүжәүир хәҙрәттең феномены, тылсым көсө, әле булһа беҙгә тынғылыҡ бирмәй. Күп һорауҙар тыуҙыра. Мүжәүир Уйылдан улы Сәғижетдинов 1876 йылда Ырымбур губернаһы Үргә Урал өйәҙенең 1-нсе Бөрйән волосының Манһыр ауылында донъяға тыуа. Күп балалы ғаиләлә иң өлкәне Мүжәүир була. Аллы-артлы 6 бала тапҡан әсәһе мандый алмай бик иртә донъя ҡуя. Оҙаҡ та тормай атаһы тағы өйләнә. Үгәй әсә балаларҙы аяманы. Бәғерһеҙлеге, моңһоҙлоғо менән етемһерәгән бала сағаның күңелен өшөттө. Әсе һүҙҙәре менән теңкәләрен ҡоротто. Өләсәһе була. Шул тиклем ярата ул Мүжәүирҙе. Ҡәҙерлемдең ҡәҙерлеһе ҡәҙерһеҙгә ҡалмаһын ти ул. Һәм һәр ваҡыт ҡарап, тәрбиәләп, ошо балаға күп иғтибар бирә инде. Ул көтөүсе лә булып йөрөй бәләкәй сағында. Уны мәҙрәсәгә уҡырға бирмәйҙәр. Әйҙә эшләһен, эшкә өйрәнһен тип. Әгәр ҙә менә Зәйнулла ишан килеп сығып, был баланы уҡытырға кәрәк. Уға ул бөйөк бағымсы булырға тейеш тип шул һүҙҙәрҙе әйтмәгән булһа, бәлки ул ғөмүмән уҡымай ҡалған булыр ине. Шулай итеп, 12 йәшендә Мүжәүир заман, ваҡыт ҡотобо дәрәжәһенә еткән бөйөк суфый Зәйнулла Рәсүлевтең фәтихаһын ала. Абруйлы дин әһеленең һүҙен нисек йыҡмаҡ кәрәк? Быға тиклем өлкән улының уҡыуына теш тырнағы менән ҡаршы атаһы Уйылдан Сәғижетдинов та күнә. Мүжәүирҙе мәҙрәсәгә оҙата. Бөгөн мәлдәрҙә Мүжәүир хәҙрәт бәләкәй туғандарын ҡалдырып, китергә йәлләп бармай. Үҙең ауылы эргәһендә бер мәҙрәсәлә уҡып йөрөй, аҙаҡтан инде Ғабдулла Сәйдиҙең мәҙрәсәһенә уны алып китәләр. 12 йыл Стәрлебашта, тағы бер мөсәл Бохарала дини һәм донъяуи ғилем өйрәнеп, Ғабдулла Сәйди Мулаҡайға ҡайтҡас та үҙенең күптәнге хыялын бойомға ашыра башлай. Һәм 1871 йылда тыуған ауылында мәҙрәсә бинаһы ҡалҡып сыға. Мүжәүиргә уҡыу баштан уҡ оҡшай. Мәктәптә дини тәғлимәт менән бергә донъяуи фәндәргә лә етди иғтибар бирелә. Тормошта бик кәрәкле һөнәрҙәргә, дауалау ысулдарына, мәғдәнде табып сығарыу серҙәренә, балта эшенә, тимерселеккә, йәшелсә емеш үҫтереүгә, мал-тыуар бағыуға һәм башҡа күп шөғөлдәргә өйрәтәләр бында. Иң мөһиме, тәрән ғилемле остаздары Шәйех Ғабдулла Сәйди һәр бер шәкерте хаҡында оло хәстәрлек күрә. Ул ваҡытта Муллаҡайҙың мәҙрәсәһе менә бөгөнгө көндәге институт күләмендә булған. Шул мәҙрәсәне тамамлаған кеше инде, улар дини ғилем генә алып ҡалмағандар, хеҙмәткә лә өйрәнгәндәр. Менә Рәмиевтар тураһында ла әйтеп китмәйенсә булмай хәҙер Ғабдулла Сәйди тураһында һүҙ сыҡҡас. Рәмиевтар Ғабдулла Сәйди мәҙрәсәһендә уҡып, менә ошо ер аҫтындағы рудаларҙы табырға өйрәнгәндәр, геология эше менән танышҡандар. Һәм аны шул алтын золото промышленник тиҙәр бит инде. Алтын промышленницында ҙур уңыштарға өлгәшеп, улар инде Мүжәүиргә лә ярҙам иткәндәр, Ғабдулла Сәйдиҙең мәҙрәсәһенә лә ярҙам иткәндәр. Улар бик уҡыған кешеләргә ныҡ ярҙам иткәндәр. Буй еткереп, мәғдәнселек менән етди шөғөлләнә башлағас та, Закир Рәмиев уҡыуҙы дауам итеү ниәте менән Төркиәгә юлланып ҡарай. Әммә Мулаҡайҙа алған белем менән Истанбулдың бер университетын да сағыштырып булмай тигән һығымтаға килеп, 1 йылдан әйләнеп ҡайта. Сәйдиҙең мәҙрәсәһендә белем алыусы егеттәр, шулар араһында Мүжәүир ҙә, ғибәҙәтте ихлас, камил атҡарып,
ихсанга ирешкән, рухи бейеклеккә күтәрелгән. Мөҗәвирҙең имселек, бағымсылык хәләтен тойып ҡалған остазы Ғабдулла хажи үҫмергә ошо йәһәттән биниһая һабаҡ бирә, дауалау серҙәрен төшөндөрә. Әммә тыуғанда маңлайына яҙылған, тәҡдиренә төшкән асылына оҙаҡ ҡына баҙнат итмәйерәк йөрөй Мөҗәвир Сиражетдинов һәм илаһи тәғәйенләнешенә күп һынауҙар аша килә. Артабанғы яҙмышы уның өйләнгән, ул яратҡан ҡыҙына, шунан ул йәшләй генә хатны үлеп китә бит инде, хатта балалары ла булып өлгөрмәй. Анан империалистик һуғыш башлана, империалистик һуғышта ул ҡатнаша инде. Һуғыштан ҡайтҡас өйләнә, унда ла уның ҡатыны үлеп китә инде, 4 балаһын ҡалдырып. Һәм Мөжәүир хәҙрәт Аллаһы Тәғәләгә өндәшә: нишләп мин яратҡан ҡатындарым һәр ваҡыт үлә лә ҡуя, минең нишләп яратҡан ҡатындарым минең үлә лә ҡуя? Был ни хикмәт дип, ныҡ итеп менә Аллаһ Тәғәләгә ялвара ул. Һәм уға бер ниндәйҙер мәғлүмәт килә, вәхи килә. Һин бит остаздарың әйткәнен тыңламайһың, һин бит бағымсы булырға тейешһең, ә һин кеше ҡарамайһың, ти. Шул ваҡыт ул шул Зәйнулла Айшаның әйткәнен, Ғабдулла Сәйдиҙәрҙең әйткәнен исенә төшөрә лә, мин бит остаздарымдың әйткәнен эшләмәйем, ти. Ысынлап та кешеләрҙе ҡараһа, ул ҡараған бер кеше һауығып киткән була. Шулай итеп, ир уртаһы йәшенә еткәс кенә төрлө ауыру бәләгә юлыҡҡан яҡташтарын имләй башлай Мөжәүир Уйылдан улы. Шәхси тормошо ла яйға һалына. Хәҙрәткә Әбдерахман ауылы ҡыҙы Гөлйемеште димләп бирәләр. Төклө аяғы менән төшкән килен шәп һәм егәрле булып сыға. Хәҙрәткә тағы ла 7 бала табып бирә. Өлкәндәрен дә әсә йылыһынан мәхрүм итмәй. Фиғеле лә күркәм булған. Уңған, ҡунаҡсыл хужабикә дауаланырға килгән берәүһен дә сәйһеҙ ебәрмәгән. Самауары гелән шыжлап ҡайнап ултырған. Шуныһы ҡыҙыҡ. Тәүлек әйләнәһенә сырхауҙарҙы ҡарауҙан бушамаған хәҙрәт ҡай арала балалары менән аралашҡандыр. Шөкөр, Сиражетдиновтарҙың ырыу тоҡомо ла дин хәҡиҡәт юлында. Бер ҡыш көнө хәтерләйем, санаһына атын еккәндә инеп киткән өйгә. Сана мына шу ҡарайҙым, шу яғында егеүле тора ине. Анан алдағана ул бер әкиәтте ҡисса тип үҙе һөйләй торған инде беҙгә. Значит, ул руссаға айландырғанда шапка-невидимканың бер вариантын һөйләгән инде миңә. Мин шунан алдағанағы бер ҡара бүрек алғандар ине, шул бүрекемде кейеп, алып китмәгәс йәнем көйгәндер инде, балтаһы ятыр ине шунда санаһында, алып дилбәгәһен өҙөм дә ҡарап торам, был нимешләр икән дип. Кем күрмәй тип уйлайым бит әкиәттәге. Ул күрһә лә күрмәмешкә шул, үҙем әкиәт һөйләгәйнем, шул ана ҡара гәпәсен кейеп киткән инде ул, тип бәйләп алды ла китте. Мөжәүир хәҙрәттең илаһи ҡөҙрәтен белеп ҡалып, манһырға дауаланырға килгән халыҡтың һаны йылдан-йыл артҡан ғына. Әгәр дә берәр проблема килеп тыуһа бит, беҙ өндәшә торғайныҡ ауылдағы им-томсоларға. Ауырыуҙар әгәр дә ҡатыраҡ булһа инде, русса әйтәк, серьезныйыраҡ булһа, алып бара торғайнылар Мөжәүир Уйылдан улы хәҙрәтләренә. Бик шәп олатай тип әйтәләр, ошо икән тип ҡарап торҙом. Кәүҙәгә шундай нығым кеше, настоящий башҡорт төҫлө. Ул йоҡалау ғына теге елберләп торған кеше түгел. Ныҡ кәүҙәле ҡуллар, ошолай ҡараһа, яҡшы итеп ныҡ ҡарай. Бала сағымда мине атайым Сибайдан 52-нче йыл уға дауаларға апарды. Сөнки минең башта сәс үсмәне, тар инем, менә честно әйтәм, тар булдым. Шунда барып, мине ул имләп, өшкөрөп, тоҙҙар биреп, менә күҙ алдымда һикегә ултыртып, балаҡайым тип, баштан һыйпап, нитеп, тоҙ менән шунан тоҙон биреп, бөтөүен биреп, бер нисә айдан минең сәс үтте лә китте. Менә шуға хайран ҡалдыҡ. Ғәжәп, хәҙрәттең ҡөҙрәтле доғаларына мохтаж халыҡтың бөтәһенә лә ярҙамы тейә. Ул ғынамы, бер килеүҙә һауығып, бөтөнләй сиргә бирешмәҫкә әйләнә. Был ыңғай күренеш Мөжәүир хәҙрәткә бағышланған күләмле әҫәр өҫтөндә эшләгән саҡта яҙыусы Лирапа Яҡшыбаеваны ла битараф ҡалдырмай. Тома һуҡыр кешеләрҙе ҡарап, күҙен асып ебәргән осраҡтарҙы
мин беләмен. Ул турыла менә Ырымбурдан Оркыя дигән апай һөйләне. Ул ентекләп һөйләне инде. Уларның мин менә Әүлияләр аманаты китабына индергәнмен уның хатирәләрен. Менә Троицкийдан Аязбек хәзрәт. Аязбектің өлөсәһенә бер 70 яшьләрдә ул авырып китә, күҙ менән больницага бара. Врачлар әйтә, һиңә күҙеңә бит операция яһагандар. Ҡасан яһанылар операцияны ди. Был әйтә, юҡ, миңә операция яһагандары юҡ ди. Һинең күҙеңдә бит операция шрамы бар ди. Шул ваҡыт үҙе, шул 6 йәшлек сағында Мөжәүир хәҙрәттең күҙен ҡарауын, шуларҙы иҫенә төшөрә. Тимәк, ул бына хирургтар эшләгән операция һымаҡ бер эшләгән инде ул. Беҙ аны нисек әйтергә лә белмәйбеҙ. Уны ул нисек эшләгәндер, уның серен мин бер нисек тә әйтә алмайым. Бөйөк шәхестең Совет хөкүмәтенең дингә ҡаршы аяуһыҙ көрәш алып барған заманда йәшәүен онотмайыҡ. 5 тапҡыр намаҙын ҡалдырмай, ислам дине ҡанундарын теүәл һәм камил үтәгән хәҙрәт бер ниҙән ҡурҡмай, кешеләрҙе асыҡтан-асыҡ дауалаған. Совет халҡының аңы атеизм һәм дарвинизм менән томаланған осорҙа нисек тә булһа муллаларҙан ҡотолорға тырыштылар. Шулай да Манһыр хәҙрәтенә күптән теш ҡайраған бәндәләр олатайҙы төрмәгә ултыртыу әмәлен тапҡан. Ул Бөйөк Ватан һуғышын башланырын белгән була, күргән була. Һуғышҡа әҙерләнергә кәрәк. Гитлер һуғышҡа әҙерләнә, Россияға һөжүм итергә әҙерләнә тип һөйләп йөрөй ул. Шуны нисек итеп Сталинға еткереү тураһында ҡайғыра. Уны шул Сталинға еткереү урынына шул һүҙҙәрҙе төрмәгә ултыртып ҡуялар. Беҙҙең өйҙөң эргәһендә Сабирйән Мөхәммәд Садиҡ улы хәҙрәтләре йәшәне. Әсәйемдең ағаһы. Репрессиялар нейләр киткәс, олатай ипләп кенә сығып, Семеновский яғына семьяһы белән киткән. Семеновскийға барып, шахтер булып урынлашҡан. Шул ваҡытта Мөжәүир Уйлан улы хәҙрәтләрен ҡулға алалар. Шул Семеновский аша үткән ваҡытта оның килерен белеп, халыҡлар бик күп йыйылып киткән. Инде күп тей халыҡ, инде күп тей. Миңә төртөп күрһәтте ти. Ана шул теге баланы бында үткәрегеҙ әле. Үткәрегеҙ бында. Йомошы бар тип әйткән ти. Халыҡ миңә юл бирҙе ти. Юл биргән мин олатайҙың эргәһенә үтеп, олатай мына һиңә хәйер биреп ебәрәйем тип, фатихалайым тип, килдем тип, әйткәйнем ти, шунан миңә фатихаһын бирҙе ти. Һуғыш башланып китте, бөтәһе лә уның әйткәндәре асыҡлана. Шул ваҡыттарҙа ла ул мине нахаҡтан рәнйеттегеҙ тимәй, һаман намаҙ һайын доға ҡыла. Рәсәй еңеп сыҡһын ине был һуғышта тип инде. Уның хикмәттәре бик күп инде унда. Иҫ китмәле. Уны һөйләп бөтөрлөк тә түгел, китаптан уҡырға кәрәк. Уны ғөмүмән атыуға хөкөм иткән булалар. Анан һуң йөрөй торғас 10 йылға хөкөм итәләр. Аҙаҡтан инде ошо төрмәлә ул төрмәләге ауырыуҙарҙы дауалай. Андағы үҙҙәрен хужаларына ярҙам итә. Шул уның ҡөҙрәтенә инанғас кешеләр үҙҙәре төрмә начальнигы юллап Мөжәүир хәҙрәтте 4 йылда ҡайтарып ебәрәләр. Донъя күләмендәге хәл-әхүәлде яҡшы аңлай Мөжәүир Уйлдан улы. Дөрөҫ баһа бирә. Ил етәкселәренең сәйәсәтенән дә риза түгел. Ни хәл итәһең? Маңлайға яҙылған тәҡдирҙе ҡабул итеп, иң мөһиме ошо һынауҙарға бирешмәҫ иман ҡөҙрәтенә таяныу. Тәғәйен юлы аныҡ. Кешеләрҙе тән һаулығына ғына ирештереү түгел, рухи яҡтан имләү ҙә уның бурысы. Һис шикһеҙ күп пациенттарының бөгөн дин юлында булыуы олатайҙың изге ғәмәлдәренең һөҙөмтәһелер. Һәр ваҡыт менә ошо дин эшләренә ҡағылған ваҡытта минең күңелемә Мөжәүир Уйлдан улы хәҙрәтләренең исеме килеп яғыла. Мына шундай олатайҙың исеме шундай. Ул һәр ваҡыт мына кешене яуаплылыҡҡа өндәй. Мына оның исеме булғанда һин бер нәмәне лә ҡыйыш ҡарап, ҡыйыш әйтеп, шулай итеп, былай итеп, эшләргә түгеллегең тураһында һәр ваҡыт иҫкәртелеп тораң. Оят, сөнки шундай олатайларҙың эргәһендә булып, шундай фатихалар алып, шундай оның исеме белән насар эшләр, насар уйлар уйлап йөрөү бик насар. Ғәрәп телендә Мөжәүир күрше тигәнде аңлата.
Тәүге йылдарда Манһырға, Баймак еренә халык күрше төбәктәрҙән генә ағылһа, тора-бара тылсымы хаҡында даны сыҡҡан хәҙрәт Улатай янына Советтар Союзының төрлө тарафтарынан килә башлайҙар. Улар араһында дауаханалар тупаһын ашатлап, һауығыуға бер өмөтө ҡалмаған сирлеләр ҙә, бәлә-ҡазаға әле генә тарығандары ла күп. Ярҙамға мөхтаждарҙың барыһын да ҡабул итеп өлгөрә Улатай. Бәғзеләрен килеп еткәнсе үк өшкөрә, имләй башлай. Урғаҙа йылғаһын кисеп, хәҙрәттең өйөнә барып еткәнсе үк шәбәйә башлағандар бихисап. Был Мөжәүирҙең хикмәте. Сирен генә түгел, уй кисерештәрен, юлыңдағы ыҙа михнәттәрең тураһында ла хәҙрәт хәбәрҙәр булып сыға. Миңә тигәндә ҡалай һыйырың һөттө биреп ыйып тора тине. Һыйырың һөттө мул биреп тора икән тине. Шунан белеп ултыра икән дип уйлап ултырамастан, шунан бөттөмө йомошоң тине. Шунан бөттө тигәйнем бейем мәрхүм ысын баш ауырый торғайны. Миңә лә бөттө ап ҡайтып бир тип унһум аҡса биреп ебәрҙе. Хайырлыҡ бейем мәрхүм. Шунан бөттө тигәйнем бейемең нимә тине ти. Эй, ысын бөттө ап ҡайтып хайырлыҡ ебәргәйне тигәйнем. Аға бөттө яҙып бирҙе лә анауыса бөттөүенә туймай тине. Бейем мәрхүм сәсенә 2-3 бөттөүҙе үреп торғайны. Анауыса бөттөүгә туймай. Мына ошо бөттөү етә, ул бөттөүен бер ергә ҡаһтырып ҡуйһын тине. Ана маташка еле һуҡтырғаның ҡыҙының күҙенә больницаға бардым. Больница ҡарап нәйтәләр ҙә йөрөй, күҙен йәше ағыуы тынмай ҙа ҡуя. Өшкөрҙө, төкөрҙө, күҙләренә бөтөү яҙып бирҙе. Ана хөкүмәт бөтөү, ана тора әле. Ул бөтөүе өсмө-өшкө күнгә тегеп бирҙе мин аны апҡайтып тороп, өшкөрөп. Шунан әле лә ул ҡыҙым бөтөүен юғалтмай, һаман да үҙе белән һаҡлай. Мана антып әйтәм, Аллам алдында баяғы күҙе ағарып ҡарайым бер яҡ күҙе. Нитте, отходить итте. Уртала бер генә төшкәне тороп ҡалғайны, белмәйем, ана әле торамы, юҡмы. Йәшәрем булғанмынмы? Шул барғандар Мөжәүир хәҙрәткә. Мине ҡуша алғандар. Барғандар, атайым һөйләүенсә, инде оҙаҡ көтөп торҙоҡ инде. Ул ҡайҙалыр эштә булғанмы? Өйҙә булмаған инде. Көтөп торҙоҡ та, шул эҫе булғас, эргәләгенә йылға ағып ята тине. Шунда төшөп, әҙерәк йыуынып килдек ти. Атайым әйтә, инде беҙ беренсе инек ти. Иң беренсе торайныҡ, беҙ килһәк, бер хатын инеп киткән ти инде. Ул килгән, баяғы Мөжәүир хәҙрәт килгән икән, хатын инеп киткән. Шул хатын инеп киткән икән, аны кире бороп сығарған. Һеҙҙән алда йәш ғаилә бар ине, бәләкәй балалары бар ине. Һеҙ нишәп индегеҙ дип, һеҙҙе мин сәфсем ҡарамайым дип сығарған инде. Хайран итерлек хәтирәләр байтаҡ. Әүлиәнең изге рухы баҡыйлыҡҡа күсеп тә бер нисә йыл үткәс, Баймаҡ районының беренсе секретары исеменә Италияның Рим папаһынан хат килеп төшә. Рәхмәтулла әйтте инде, бына хайырла ҡуштым ти инде, Мөжәүир хәҙрәт тураһында Рим папаһынан хат килгән. Мөжәүир хәҙрәт вафат булып ҡалғас, уның ерен тәрбиәләп тоторға заказник итһендәр ине тип хат яҙған тип шул турала һөйләштеләр инде. Ул хатты был халыҡ судьяһы Сарлыбаев ағай ҡайҙан белгәндер инде, аныһын әйтә алмайым. Шул турала Мөжәүир хәҙрәт тураһында хәбәр һөйләп, мына изгелекле ер Манһыр ауылы. Манһыр ауылының үҙе ятҡан ерҙән алып 100 километр радиус менән шифалы һәм изгелекле ер башҡорт халҡының үҙәге, ошо беҙҙең Ирәндек башҡорттарының үҙәге тип яҙылған хат тип Рәхмәтулла ағай Сабир ул инде шулай тип һөйләп ултырҙы. Һорауҙарыбыҙ арта, ә яуап юҡ. Мәңге тағатылмаған серҙән, сиселмәгән йомаҡтан да тора йәшәйешбеҙ. Ябай аҡыл менән аңларлыҡ төшөнсә түгел шул. Әүлиәнең Аллаһы Тәғәлә алдындағы бурысын һәм тәғәйенләнешен рухи бейеклеккә күтәрелгәндәр генә беләлер. Аллаһы Тәғәлә һөйөклө улына оҙон ғүмер бирә. Мөжәүир хәҙрәт 1967 йылдың йәйендә 91 йәшендә фанилыҡтан баҡыйлыҡҡа күсә.
Ярты бауаттан ашу вакыт үтһә лә, башкорт халкының күренекле шәхесе, халык табибы Әүлиянең исеме әле телдән төшмәй. Гомумән, Баймак ерендә туып үскән һәрбер кеше йөрәгендә данлыклы муллага карата сикһез һөю яшәй. Һәм был тойгы буындан буынга күсә килә. Баймак ерендә төпләнгән кешенең кәлбенә лә ошо сихри хистәр инеп уялай. Тимежәүр хәзрәт тураһында зур күләмле әҫәр яҙған әҙибә Лира Яҡшыбаева. Хәҙер үлһәк тә үкенмәйбеҙ. Һеҙ моғайын беҙҙең яҙғандарҙы китап итеп сығарырһығыҙ, беҙҙән яҙып алғандарығыҙҙы китап итеп сығарырһығыҙ, ти. Хәҙер беҙ үлһәк тә үкенмәйбеҙ, тип шул тиклем итеп менән Мөжәүир хәҙрәтте оло ихтирам менән телгә алып, хәтирәләрен күңел түрендә ҡәҙерләп һаҡлаған кешеләр бик күп ине ундайҙар. Ә менә бөгөнгө көндә аны шул хәтирәләр яҙып алған кешеләрҙең бик күптәре юҡ. Мин өлгөрҙөм яҙып, шуға ҡыуанам. Ошо китапты мин беренсе тапҡыр уҡыным. Уны бер тапҡыр уҡып ҡына ундағы мәғлүмәттәрҙе аңлап та булмай ул. Беренсе тапҡыр ул теге ҡыҙыҡһынып, уның ниндәй кеше икәнен аңлап, теге нимәләр эшләгәнен белһәң, икенсе тапҡыр уның иғтибар итәһең, уның тәрбиәүи моменттарына иғтибар итәһең, өсөнсө тапҡыр уҡығанда икән уның дауалау тураһында яҙып алып айырым шулайтып, хатта шул арала кире әйләнеп ҡайтып, уның теленә иғтибар итеп, ифрат инде теге ҡул аҫтында дәфтәр тотоп, шулайтып яҙып уҡыны мин. Яратҡан хәҙрәтенә бағышланған китапты бөтәһе лә яратып ҡабул итә, йотлоғоп уҡый. Сибайҙар уны дуҫлыҡ, туғанлыҡ, халыҡ китабы итеп нарыҡлаған. Лира Миңләхмәт ҡыҙының ижад емеше 2007 йылда башҡорт телендә сыҡҡан иң шәп әҫәр тип аталған республика конкурсында еңеү яулай. Ошо документаль мәғлүмәттәргә таянып, әҙибә тағы ла сәхнә әҫәрен яҙа. Һәм Сибай башҡорт драма театрының художество етәксеһе Дамир Ғалимовҡа күрһәтә. Уның теге автобиографический яғын уйламайбыҙ. Беҙ аның художественны, аның халыҡҡа ниндәй файда китергән, ниндәй мосолман диненең пропагандалау ғына түгел, мында мусулман диненең әһәмиәтен халыҡҡа биргән сағылдарға уйланыҡ инде. Әлбиттә, мин нисек кенә тырышһам да ысын әүлиә була алмайым инде. Әммә Мөжәүир Латай хәҙрәттең уй хисерештәренә яҡынайыу тойғоһо тип спектакль алдынан әлбиттә тик мин шуның менән генә йәшәйем. Шул хаҡта уйлайым, нимә әйтергә теләгән әүлиә тип, нисек кешеләр менән аралашҡандыр тип, шуны күҙ алдыма килтереп, спектакль ваҡытында күңелем аша үткәрергә тырышам. Мәғлүмәт туплағанда яҙыусы шундай һығымта яһай. Манһыр ауылында дауаланған һәр бер кешегә Олатайҙың шифаһы тейгән. Һауығып ҡына түгел, Аллаһы Тәғәләнең һөйөүенә һәм ҡөҙрәтенә инанып ҡайтҡан. Мөжәүир хәҙрәткә сикһеҙ рәхмәтле халыҡ хәҙер зыяратынан өҙөлмәй. Уның исеменә атап ҡорбан сала, доға ҡыла. Зыяраттың алдына барып еткәс, бөтә әруахтарҙың зыяратта ятҡан аят уҡырға тейешбеҙ. Фәтиха сураһы, 3 ҡул һуалла уҡып, шундағы ерләнгән зыяраттағы бөтә булған әруахтарҙың рухтарына бағышлап, инергә тейешбеҙ. Ясин сураһы уҡыһаҡ, исеүҙә һәйбәт, Мөлк сүрәләрен уҡып, бөтә булған шул Олатайҙың рухына бағышлап, шулай уҡ бөтә булған зыяраттағы ерләнгән шундағы әруахтарҙың рухтарына бағышларға тейешбеҙ. И Алла Тәғәләнең рәхмәте менән беҙ үҙебеҙҙең тәнебеҙгә сәләмәтлек һорап әүлиәләрҙән түгел, Аллаһ Тәғәләнән. Инде ошо әүлиәләр бәрәкәтендә Аллаһ Субханаһу Тәғәлә беҙҙең тәнебеҙгә сәләмәтлек ҡайтарһын, йән тыныслыҡтары бирһен. Инде тура юлдан тайпылмай, инде тура юлда барыусыларҙан булырға насип итһен тип, Алла Тәғәләгә баш ергә тейешбеҙ беҙ. Зыярат ҡылыу тураһында төрлө фекерҙәр бар. Ҡайһылар ярамай ти, ҡайһылар ярай ти. Ә мин уны былай тип әйтер инем. Мин йыш ҡына менә күҙ алдына китерәм ағасты. Ағастың тамыры ул беҙҙең ата-бабалар, ишандар, әүлиәләребеҙ. Ә олоно ул беҙ, ерҙә йәшәгән бөгөнгө көндә кешеләр. Ағас үҫен өсөн уны һыу менән һуғарабыҙ, дым менән һуғарабыҙ. Ә кешелек донъяһы йәшәһен өсөн, халҡыбыҙ йәшәһен өсөн, беҙ тамырҙарыбыҙҙы дин менән, доғалар менән һуғарырға тейешбеҙ. Донъя менән хушлашыр алдынан да үҙенең асылынан тайпылмай мәрхәмәтле Олатай. Манһырға ауырыу балаһы менән ашыҡҡан ҡатынға тип инселәп, өшкөрөп тоҙ ҡалдыра. Йәш әсә балаһын күтәреп еткәндә, хәҙрәт йән биргән була. Олатайҙың тере сағына килеп өлгөрмәнем тип илап ебәргән йәш әсә янына Гөлйемеш абыстай килеп уға тоҙ бирә.
Төркмән авылынан булган ир бала шул ук көндә арулана башлай. Үҙен аямай, кешеләрҙең рухын һәм тәнен сәләмәтләндергән, бер туҡтауһыҙ зикер итеп Аллаһы Тәғәләгә данлау маҡтауын яуҙырған Мөжәүир хәҙрәт Сиражетдинов баҡыйлыҡҡа күсһә лә динебеҙҙе, илебеҙҙе, кешелекте төрлө хәүеф-хәтәрҙән һаҡлаусы, изгелекте арттырыусы әүлиә булып ҡала.